Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ɓeynguure no e jam? O jam tun, tana alaa ton. Tana o alaa ga? O jam tun. Musidal ngal? Nde e jam. Golleeji? Alhamdulillah. Aafiya no heɓi? E yettude Allah. Ɓeynguure no hisi? Ɓe fof hiɓe e jam. Nawnaaje ɗen no e jam? Alhamdulillah. Onon kadi ɗon e jam? Alhamdulillah. Eyi, alhamdulillah. Awa. Haray meɗen ari ka mooɗon ɗo. Awa, awa, ko tooli. E fii ɓeynguureeji meɗen ɗin. Awa, awa. Kadi fii cellal ɓeynguure nden. Awa. Ɓay en ndaari en tawi ko laaɓal ngal woni neene cellal ngal. Awa. Ko cellal ngal woni neene golleeji ɗin fof. Haray ko ɗum addi men ga, ɓay men yi'i ɓee sonnaaɓe ɗo. Si tawi woni on newnanii men, men humpito si tawi hiɓe seenaade ka labtaani. Awa, awa. Men yiiri ɓe boobo, men annda si ɓe wanno CP non haa lanni, si o boobo kadi no vaccinaade. Awa, awa. Ɓay ko ɗum fewti enen rekooɓe, wallitagol jamaa men on, fii no ɓe heɓira cellal. Awa, awa. Wallitoo ɓe ngol no heɓira cellal. Haray ko seenini men, ko fii ɓeynguure nden. Haray anndugol ko fewti ka, kono ko e jonngal nde on sippetee. Men annda cellal paykoy, ko e cellal neene boobo. Ɓay men yiiri ɓe ɗo boobo, men annda si tawi ɓe wanno CP non haa gasi. Si boobo on kan no vaccinaade, ɓay ko fii ɓe, ɓay ɓe kippa. Awa, awa. Haray ko ɗum. Awa, bismillah. Awa. Tooli nani? Naam. Sey mi addana on julle. Naam. Awa, onen ɗo. Tawi ko tooli. Wonde ɗo. Haray ko ɗum nanɗaa Siise. Ɓee ɗoo no hewti ka men. O fii ƴewtagol fii cellalji ɗin. Ndaara carnet on. Boobo on ndaara si tawi haray vaccination on ɗa respecti. Anndugol fii cellal men ngal. Boobo. Haray ko ɗum fof addi ɓe. Jooni addu carnet on hollaa ɓe. Ɓe inni mi ɓay ɓe jonni lan sanke on. Naam. Ko e mi wengu mo ka yaasi balɗe tati. Naam. Non si mi naada mo ko suudu. Mi haɓa mo hara mi waalto e ley makko. Neene boobo. Naam. Jaaraama. On jaaraama. Tana wala ga? Eey. E nguure nde? Hiɓe e jam. Moodibbo. Hiɓe e jam. Allah waɗi men hewrike moodibbo. E waynike men hewtu hewrondire. Men humpito ko honno fewndi fii vaccination boobo. Oo ɗoo tigi tigi men yi'ii ma men tawi o njanɗi. Men anndi se bendiri fof a respecti. Jooni vaccination ji ɗi, est-ce que vaccination ji ɗi no mo o vaccinike fof? No luttani mo gootal. Eey, wano hongal? Enna, mo luttini ngal 15 mois mo ngal. Ngal 15 mois ngal? A ɗee ɗaa fof haa ka VARV a o vaccinike? Eey. Moodi aray a woni bravo e nder sonnaaɓe buy. Haray hiɗa weltana télé ma on. Haray jooni non ko honɗum ɓeyde, honɗum men waajoto ma? Fewndo o saa'i ɗoo. A yi'i boobo no wayi. Himo yeɗɗi, himo laɓa, himo o kelɗi vaccin, barke Allah e ko vaccinuɗaa mo kon. Hannde, hannde o alaa nawde ko tampin ma. Hay o ma fetiije ɗen si nangi, yooray. A waaway non waajaade hedditiiɓe ɓen, yo ɓe vaccine boobo maɓɓe. Hay si tawii nawnaare palii meemi on tigi, tiiɗataa, tampintaa. Feti maa came si hay si nangi ko yooruɗe yaltata, naa kecce yaltata. Haray ko ɗum men innama ya waajo hedditiiɓe ɓen fii ɗum ɗon. Awa nde nawnaaje yaltuɗe o kadi o coronavirus, haray an kadi ko ya waaw men ƴetta misal e ma. E o ɓiɗɗo ma ɗo, hollita jamaa hedditiiɗo on, yo ɓe waajo jamaa on fow fii coronavirus on vaccina ente ɗen. Vaccin je ɗen no arde ko gila e 12 ans haa yeeso. Haray an kadi a waaway sonnaaɓe heddiiɓe ɓen, ɓay mo ƴetti misal e ma, gila ka CPN haa ka vaccination ji boobo ma o, o weltoray vaccination ji ɗin sannunɗo. Haray aɗa waawi jaabaade seeɗa ko ɓe faamuɗaa e muɗum kon yeeso ɓee ɗoo. Min ko mi waajotoo sonnaaɓe ɗimmooɓe an ɓen, ko yo ɓe wakkilo si ɓe wonii sowiiɓe ɓe yaha ka laptaani, ɓe respecta jour ji maɓɓe ɗin. On tigi yo e taaninse muuɗum. Si on tigi hewtii ka jibinta ɗon, fow mum o yaha ka centre de santé, o jibinoya ton. So o jibinaama, so o jibinii, o yaha o vaccina dans les conditions normales haa ka haani ɗon. Ko ɗum mi waajotoo sonnaaɓe ɗimmooɓe an ɓen. Kadi haray? Eɗen, men fow ko e ley ɗen sanke men woni waalaade. Awa. Men yiitaali ella e muuɗum. Awa. No danndi men nawna jonte. Awa. Haray ko waaji maa mi ɗoo fow, e a waɗi seede, a waɗi non. Haray miɗo faalaa yi'ude carnet boobo on, wata taw hara a wowlanan tun, a huuwaali. Haray hewtinan carnet on, mi ndaara ko holluɗaa mi ɗoo kon, si ko non woniri. Ko goonga, a waɗii carte CPN non, a jaaraama, a wowlii goonga. Ndaaren kadi si tawii ko wi'uɗaa a vaccini boobo maa on kon, si tawii timmi. 5, 7 mois 2020, 5, 7 mois 2020, 19, 8 mois, 22, 9 mois, 22, 10 mois, 13, 3 mois, 20. O. Ɗoo no golli. Si tawii men hawrayno e neene boobooɓe buy sifa maa, men anndi ñabbeeli paykoy koy iwayno ka commune ɗoo. Miɗen tori ma non, yaa waaw waajaade heddiiɓe ɓen fof, ɓe waawa ma hara paykoy koy heɓay cellal. Haray men weltanike ma fota naa seeɗa. Haray o pali ko jonnaa kadi ɗoo e nden paykun maa kun heɓuno ka. Comprimé je ɗe. Déparasitant e vitamine on o heɓuno ka. Moodi Allah yaa waaw men o heddiiɓe ɓen fof. Haray ɓay miɗo mari kadi ancien surveillant ɓe golle an ɗen. Haray mi hewtinay ɓe carnet on, ɓe ndaara ko gollumi kon, si ko non woniri. Ancien jo an on ni. Wala nani ɗo ko non woniri. Haray min ko min woni aaseejo maɓɓe on, ko Mamadou Alpha Balde min maaketee. Min tawi yo min jokkondir, mi annda golleeji ɗin ko honno woni yaarude. Min arii ɗoo, mi heɗitike yewtereeji ɗin. Alla waɗi o yewti haa on addi carnet on, mi ndaari, mi tawi ko yewtuɗon kon fof ko non woniri ka carnet. Ko markal gootal ngal wi'uɗon no heddii ngal, ko ngal heddii ɗoo. Haray miɗen tori yo on sensibilisan men rewɓe ɗimmooɓe mon goo kadi. Haray mi weltike, hiɗe waawi hewtude ka cuuɗi, ndaaren sanke ko wi'uɗon no wenngaa kon. Haray ndaaren sanke on, si ko non woni. Jongal le ko yeeso. Yo. O. Bismillah. Yo. Saka ko goonga, haɓɓe sanke. Ko maakuɗaa kon fof ko goonga. Haray ɗoo min yi'i ko goonga ko maakuɗon kon. Yo Allah on heedindiren e ñawuuji ɗin fof. Haray meɗen tori on yo wonan e nder sannu exemplaire. E ɗaɓɓon ɗimmooɓe mon buy. On jaaraama. Min yottintinnoye kadi si Allah jaɓi. Awa, on jaaraama onon kadi, fota non. jamaa julɓe. Wa alaikum salam. Haray men hiwrike on, mi lanndike si tawii tanaa o alaa gaa. Ko toolii mooɗon, o mbatu ko tawɗon ɗoo fof tolnii on. Awa, haray menen kadi naa junnugol maa neeɓingol on ɗoo, ko ko woowɗen waɗude woni ko addi men ɗoo hannde kadi fii en ɓeydu ɓeydondirgol ngol. Naam. Ko hikku e ɗee nawnaaje fewndiiɗe. Naam. Woni hella ka fayɓe meɗen, hella ka sonnaaɓe meɗen sowiiɓe, Naam. woni hella e nden nawnaare hulɓiniinde wi'eteende coronavirus. Naam. Awa haray hannde ko ɓuri men addude ɗoo e yewtay Naam. fii immorde e nden nawnaare wi'eteende coronavirus. Naam. Haray ko en sooɗo nde woni woo nde woni. Naam. Sooɗoren ndiyan e saabunde. Naam. Gollitiren ɗii bavettuji. Naam. Haray ko ɗun ɗoo waawata en hiwde Naam. ndee nawnaare hulɓiniinde. Naam. Haray hannde kay neene boobooɓe ɓen, Naam. men toroo ɓe, ɓe payɓe mun woni e vaccinude paykoy muuɗun koy, Naam. yo ɓe hewtu ka labutaane ɓe datteji mun hewti ɓen. Naam. Si tawii sonnaaɓe sowiiɓe no ga, Naam. ɓe ƴettaali karne, Naam. haray yo ɓe seeno ka labutaane, Naam. ɓe ƴetta karneeji maɓɓe ɗin, Naam. ɓe heɓa sanke. Naam. Jibinɓe paykoy koy ɓen, Naam. ɓen ɗoo wallina paykoy koy ka ley sanke. Naam. Ko ɗun ɗoo waata hiwde ɓe ko nawnaare palii. Naam. Paykoy jibinaakoy kesun kesun koy ɓe naɓee ka labutaane, ɓe markee, ɓe waɗanee ko wi'etee état civil. Naam. Haray hiɗen anndi Naam. e nder ndunngu ngun lebbi 4, Naam. no woodi wonɓe e wallitaade fii ɗee lekkeele fayɓe ɓen ko wi'etee CPS. Naam. Haray ɗun ɗon e nder lewru bee ka ndunngu, ɓe okkoray en lekki. Naam. Haray hay gooto wota weddito ka galle mu'un. Naam. Si ɓe aroyi ɓe feƴƴii, haray oo tigi heɓaali lekki kin, haray moƴƴaali. Naam. E ɓee kadi halfinaaɓe hella cellal ngal ɓe yamirii men, men hollu en ko e waɗu nokkuureeji ka sooɗetee ka me'en, Naam. waɗa ndiyan e saabunde, Naam. woncita nokkuureeji ɗin. Naam. Haray ko ɗun woni ko ɓanni men ɗoo hannde, Naam. yen ɓeydondir. Naam. Ɓay no wonaa menen tun ari ɗoo, Naam. e hino ɗoo ɗimmooɓe amen ko wi'eteeɓe superviseur ɓen. Naam. Ko ɓe halfinaa kippugol e rekooɓe ɗimmooɓe amen. Naam. Kamɓe kadi woni ko men ɓeydi yejjiti woo, Naam. ɓe anndintinay en ɗoo. Naam. Wassalam. Salaamu aleykum, jamaa julɓe. Ko Aysatu Garanke Kante. Meɗen arno fii yen ɓeydondir seeɗa. Ɓeydita seeɗa fii ko rewɓe sowiiɓe ɓen. Si ɓe sowike, meɗen torii ɓe, ɓe yaha ko labtaane, ɓe ƴetta karne maɓɓe on. Si ɓe henndi, ɓe ƴettii karne on, ɓe jonte toon sankeeji. Si ɓe jonnaama sankeeji ɗi, ɓe yaha ɓe gollira sankeeji ɗi no duwiraa non. Si ɓe gollirii ɗi no duwiraa non, ɓe heɓay boobo, taa boobo on ella huunde waɗaa mo. Boobo on hara himo selli. Kono si ɓe waalaaki ko ley sanke, ɗin sonsoliiji no waɗa ɓe tallallakkeeji fii liɓugol reedu, maa ɗum ɓe heɓa boobo on tawa boobo on hara o timma, ɗum ɗon fof no wona tallallakkeeji. Ko men torotoo sowiiɓe ɓen, si ɓe yehi ko labtaare, ɓe jonnaama lekkele ɗen, ɓe ƴettu no haaniri non, ɓe waaloo ko ley sanke, ɓe yaha ɓe respecta rendez-vous-ji maɓɓe ɗin fof, ɓe heɓay boobooɓe ɓen taa hiɓe wondi e cellal, ɓe nawnataa soono. Jaaraama. Assalamu aleykum, jamaa julɓe. Ko ɓannimmi ɗoo ko yen ɓeydondir ko wowɗen yewtude kon e fii cellal ngal. Tigi tigi on ko attii kon tawo ko fii laaɓal ngal. Ko laaɓal ngal woni neene cellal ngal. Ko woncitugol nokkuureeji ɗin haa laaɓa hara accaali ndiyan dewa sonsori naata e cuuɗi ɗin, ŋata paykoy koy. Ɗum ko goo. Ɗimmun ɗum, état civil on, moƴƴingol kaydi jibinande boobooɓe ɓen. Boobo si heɓaama, himo haani moƴƴinaneede kaydi. Ko ɓen fow enen sannun en signii wondema en okkitirtaa jiwɓe ɓen ado ɓe heɓude duuɓi 18. Jiwoy koy kadi lesinɗintaake. Tampinay ɓe, jonnay nawnaare. Ko ɗum waɗi si jamaa on fow jooni haldii fotti, ɗum ɗon hinaa yo waɗe. Sunningol jiwoy koy nawninay ɓe, ɓe seeña, ɓe heɓa nawnaaje, Alla dandu. Ɗum ɗon no innaa yo accu. Maa okkitirgol jiwoy koy, hara hewtaali duuɓi 18. Ko ɗun ɗon woni ko mi ɓeyditanta en. Wassalam. Awa, haray haa hin en accay hakke jamaa julɓe. En ɓeyditay ɗoo huunde wootere ko hikki e woɗɗindirgol jiidi ndin. Woɗɗindirgol jiidi ndin non, si en yewtaali jamaa on haa ɓe faami, no woodi seytinayɓe fii mun. Hara le hinaa non ko haaniri. Haray hiɗen anndi, neene boobo, so o jibinii paykun, himo haani accude kun ƴoƴa seeɗa, so o ɓeydita ɗon kadi paykun go'o. Ko ɗun waawata mo okkude doole ka ɓanndu, ko ɗun kadi waawata sellinde kelɗina ɓiɓɓe makko ɓen. Façon façon non no woodi no oo tigi woɗɗindirirta jiidi ndin. Goɗɗun no ton ko comprimé hoy. So o ƴettii koy, si mo faalaa ko lebbi 3, si mo faalaa ko lebbi 6, si mo faalaa ko hitaande. Goɗɗun ɗun no ton, faalaɗaa a ittay ɗun ɗon. Kono non, haray ko ɗii sifaaji ɗoo, no yahi haa sifaaji jowi. Kono tigi tigi on, si tawii oo tigi woɗɗindirii jiidi ndin, ko ɗun non kadi waawata mo wallude ɓiɓɓe ɓen ɓurda duuɓi, tawa si oya arii, oya waaway tammbaade mo e oya boobo. Kono non si boobooɓe ɓen feppii ka darnde, ɓe feppii ka duuɓi, ɓay ɗen anndi yette baaɓe goo no ga, kamɓe pellet ko hitaande hitaande. Jooni non boobo mo hitaande miññiti, haray ɗon no hulɓinii. Awa haray ɗen anndi fii planification familiale, mi ndaarii hoore an, ko gooto mi mari. Mi faalaaka yaade mi waɗoya bonki. Haray miɗo waawi yewtidude e ɓeyngu an haa men fottana wooda ko men haldi. Hara gooto e amen forsaa oya. Si hinaa ɗun, no gasa min gorko on mi suuɗoo, mi yaha mi waɗoya ko boni, mi arta, haray mi tooñii ɓeyngu an. Si tawii non ko gooto marɗaa, oo ɗoo no bambi, tawi o anndaa fii ɗun non, an gorko on a yewtaali mo, haray tigi tigi on ɗon ko ella. Haray kadi kala waɗoowo ko yo yewtidu e jon galle makko on haa ɓe fotta. Wassalam. Hakkil, si hinaa ɗun hiɗon heɓa ɗon boobo e hoore boobo. Hiɗon heɓa ɗon kadi lorrugol boobo on. Nafa ɗun ɗon kadi ko waɗata ɗon, haray boobo mon on no muynude, baaba on no danka, neene on no danka. Ko ɗun kadi ɓeydata weldigal e hakkunde neene e baaba. Ko huunde hittunde, ko huunde haanunde, safeende aldaa e ella. Haray tigi tigi on, kala jon galleejo fewndiiɗo, kala jon galleejo debbo fewndiiɗo, ko yo wattan hakkil e ɗun ɗon. Ɗoo yo oo tigi innu yahii waɗii mbayla ley dolokke, yo ar ka labotaan. Salaamu aleykum. On jaaraama kadi. Awa, min ko Mamadou Alpha, mi maaketee. Haray on nanii ko ɓe rekooɓe ɗimmooɓe an ɗoo yewti ɗoo. Ko ko ɓe yewti on ɗoo kon fow, ko ko wondi e neema, ko ko wondi, ko ko nafitortee ka tigi tigi. Haray min miɗo gollude ka laptaane Sanlun. Hiɓe immindini lan e maɓɓe argol contrôle golle ɗen. Ɓay ɗun ɗoo lewru kala lewru hiɓe wi'a waɗugol ɗun ɗoo laabi ɗiɗi e nder lewru ndun. Haray on nanii ɓe yewtii ɗoo fii vaccination ji, ɓe yewtii ɗoo fii CPN ji, ɓe yewtii ɗoo fii sankeeji, ɓe yewtii ɗoo fii o planification. Haray ɗun ɗoo fow annditee ko non woni ko menen yamiri ɓe, hiɓe forma fii ɗun kadi. Haray lewru kala lewru si ɓe arii ɗoo, ko yo on tammbito ɓe, chef secteur en immoo, wakkilo mooɓita jamaa on fow, ɓe ara ɓe tawdee ndee yewtere ɗoo, haray on jaaraama. Wassalam. On jaaraama. On jaaraama. A no maaketee? Amadou Korka Diallo, Johere Sannu. Awa, haray on tawdaama e ngal tummbondiral ɗoo, e ko wiyetee kon assise villageoise. E haray ko honɗun woni welo welo mon? Welo amen, welo welo amen menen tummbondirɓe ɗoo ɓen e jamaa ɓe araa ɗoo ɓen fow ko huunde wootere. Ko fii tabintingol cellal jamaa on e fayɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen e mawɓe ɓen, kala mo kala ka woniri, haray meɗen toranii mo moƴƴere e cellal. Haray ɗoo welo welo on alaa ka haaɗi, meɗen weltanii jamaa on, haray meɗen sensibiliser jamaa on fow, men anndina ɓe ko ɗun ɗoo fewndii, men huuwondira e hoore ko fewndii kon e hoore jam. Merci beaucoup. Haray non on faamii goɗɗun e ko tummbondiraa ɗoo? Hii, men ɓeydi. Yewtere relais communautaire ɓe ɓen, kañum e ASC on. Ɓe ɓeydanii men ɗoo piiji buy ɗi men anndaano, men waaway huutorde ɗi. Si men hewtii kadi ka tummbondiral, ka tummbondiral o, men hollitay ɗum jamaa on fow, men huutora ɗum kadi e hoore no newori, si Alla jaɓi. On jaaraama. Merci beaucoup. On jaaraama. On jaaraama. Awa. Ko min Maram Baylo Jallo. Awa, haray on Sannun Kondel. Awa, on tawdaama e tummbondiral ngal waɗungal ɗoo ngal. E haray ko honɗum woni ko maanditiɗon ɗoo? Lan maanditi ɗoo wano affaire fii cellal ngal, laaɓal ngal, ɓay ko laaɓal ngal woni neene cellal ngal, e programme sankeeji ɗin, no ɓe wiiri non yo men utilisir sankeeji ɗin. Ɗum ɗon fof meɗen waɗde no ɓe wowliri ɗoo non. Ɓay lewru bee, reko ɓen imminaaɓe gaa ɓen aray sensibilisa men fii ɗum ɗon. Menen kadi meɗen waɗde no ɓe wowliri non. Men ƴettay sankeeji ɗin, woni gatal, woni ka buutu, paykoy koy ka ɓe woni waalaade woo, maa menen tigi rimo ko baɓɓen ko men woni waalaade woo, men fontay sankeeji ɗin. Ɗum ɗon hay si ko ñalorma. Ɗum ɗon miɗo maanditii haray haa ɗon. Wassalaam. A jaaraama. Hara ko ɗum ɗo ni fewde, hara e innde commune o, e innde district ɗin fof, ko tooli mission on, hiɓe weli, hiɓe hitti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Haray ko Mamadou Sellou Diallo, relais communautaire Sannu Centre. Haray ko alhamdulillahi rabbil alamina, giyandema relais communautaire o installa Sannu ɗo. Golleeji amen ɗin no yahude no haaniri. Parce que sensibilisation on, meɗen waɗde tous les niveaux. Ka juulirde, ka maakiti, ka ménage ji. Ñande o e ñande, meɗen mari sensibilisation ko waɗete kala ka men yaltiri. À côté de COVID-19, gila ɗi yaltiti meɗen jokki. Gila ndema ɗe nawnaaje yaltuɗe fof kadi meɗen jokki, wano paludisme on, meɗen jokki, meɗen sensibiliser. Vaccination routine meɗen jokki, meɗen waɗde. Vaccination au centre de santé, meɗen addude kadi yimɓe vaccinotooɓe ton, boobooɓe e sonnaaɓe e sowiiɓe ɓen, meɗen waɗde. Kala ka boobo jibina, meɗen yaada men ƴetta extrait de naissance makko on kadi, fii muɗum o heɓa état civil nouveau. À bout de une semaine, men ara men ƴetta men recense fof, men waɗana mo kadi jibinande, men jonta mawɓe makko ɓen. Meɗen waɗde kadi sensibilisation pour les enfants qui doivent rentrer à l'école, gila ndema de 3 ans à 7 ans, fof muɗum meɗen organise, meɗen ƴetti ɗin campagne fof, meɗen waɗde sensibilisa fii ka cellal, fii ka golleeji, fii ka ouverture, kala ko haani waɗde fii laaɓal ngal Sannu no développira, e fii côté de santé on, meɗen jokki men relais communautaire ɓe men, men alaa haaɓude. Meɗen waɗi coopération directe avec le centre de santé et toutes les personnes qui sont à l'hôpital, relais communautaire on no yiitidi, kañum e président district ɓe ɓen e chef secteur ɓen, meɗen waɗde campagne fii no cellal ngal tabitira e nder commune Sannu on, et surtout pour les enfants et les femmes enceintes. Haray fof muɗum no jokka no haaniri, meɗen jondiri juuɗe, vraiment meɗen faala relevude défi on, no Sannu wonta premier no haaniri non, parce que c'est une concurrence entre nous et les autres communes. Meɗen anni, si Allahu Lanɗo gal on jaɓi, dans peu de temps, Sannu va revenir à la première position. Fii kala ko gollete ka commune, ka marché, fii laaɓal ngal e fii cellal ngal dans les villages, dans les secteurs, meɗen dans tous les domaines, fii no cellal ngal heɓora Sannu, e no évitiren maladie ji raaɓayɗi ɗin comme le COVID-19. Meɗen ndaarde fii mum kadi, toujours meɗen sensibiliser jamaa on, jamaa on no wattaade bavette, jamaa on no laaɓude, no sooɗaade si naati ka juulde, no sooɗaade si yalti, no naatde ka bureau ji, no sooɗaade, fof muɗum meɗen expliquer no jamaa on haani comportaade, ta Allah dande e masiibo ɗi nawnaaje wonaaɗe huleede, e wonaaɗe expliqueede à la radio, télévision, fof muɗum meɗen nande, meɗen yottinde kadi e jamaaji amen ɗin. Sattendeeji ko men heɓude mum seeɗa, hari au départ woɓɓe no nawnaade hewta ga. Nawnaade nden ko ni maa ko ni, ko fii wattagol bavette ji ɗin hari woni un peu de difficulté. Kono jooni, hiɓe soodaade, ɓe wattaade bavette ji ɗin. Ko ɗum wonno difficulté on ɗo hakkunde amen e population. Kono jooni ɓe jaɓi ƴettugol bavette on, ɓe jaɓi sooɗagol si ɓe naata e si ɓe yalta. Ɓe welto. Donc, actuellement, tout le monde a compris l'intérêt des vaccinations. à la maison comme à l'hôpital. En tout cas, ça marche. Oui. Min ko Fatimata Lamarana Diallo, RECO Sannun Centre. Menen ɗon no min woni gollirde, menen e communauté on no. Si min yehi, min sensibilisay on tigi, si ko reeduujo, yo yahu ko laptaane, o waɗa vaccination makko on no haaniri non. Haray o dandi hoore makko, o dandi boobo mo o saawi on. Si wonii haa o jibini, yo naɓu boobo makko on o vaccine o, ɓe délivrana mo fii extrait de naissance makko on. Min adda ka commune, o moƴƴinana extrait de naissance. Si ɗum ɗon gasi, min siiva ɗon boobo on. Lewru kala lewru, délai ko duwa yahude ɗon, min anndintina mo, e hiɗa anndi ɗa duwa yaade janngo, o yaha, o vaccine o. Menen kay min ƴetta min watta ko registre ji amen. On tuma, min fahin si woni meɗen mari kadi programme goo, min yaha min sensibilisa ɓe fii vaccination o, fii l'excision, fii mariage précoce, fii woɗɗindirgol jiidiiji ɗin. Planification familiale on. Jooni non jamaa on ara nun ɗum, hari no satti. Fii honɗum? Hari ɓe anndaa intérêt mum. Jooni non ɓe anndii nafa mum, kamɓe tigi jooni ɓe arana e hoore maɓɓe, hara hewtaa haa hiɓe ɗowa. Hari vaccination ɓe jaɓataa. Kono jooni ɓe arana e hoore maɓɓe, ɓe habbaaki haa ɓe ɗowe. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, wano ka CPN, ɗum ɗon yimɓe ɓen no arde. Ɗon no PEV, hiɓe arande hoore maɓɓe. Fii lesindingol jiwoy koy ɗum ɗon ɓe acci. Men alaa nande fii mum no wowle, alaa ka waɗeede ka misiddaaji gaa. Fii mariage précoce kadi, men sensibilisii ɓe, ɓe faami jooni ɓe alaa okkitirde jiwoy koy hewtaari koy. Fii malnutrition on kadi, ɗum ɗon kadi meɗen sensibilisude ɓe. Si men yi'ii nii ka terenji tawi men hawrii ton e boobo malnutrijo, meɗen waɗande mo référence, men adda mo ko santé santé, ɓe jonna mo ko duwa hendaade kon. Si tawi ɓe waɗanii mo brassard on, ɓe mesurii mo, ɓe tawi himo duwa ƴettude Plumpy'Nut ton, ɓe jonna mo ɗum. Si tawi ko CSB on o duwa hendaade, ɓe jonna mo ɗum. Haa délai ka duwa, ɓe duwa mo renvoyude ɗon, ɓe ɗumanoo, ɓe inna mo jooni lanni ko haa ɗoo duwa ƴettude. Wano vaccination on ji ko wona yalteede campagne ji wano on non, wano CPS on. Yimɓe ɓen ara nun hari ɓe anndaa, kono jooni kamɓe tigi ɓe lanndoto. Si woni yahaari. Je suis Mamadou Saliou Kanté, je suis le chef du centre de santé de Sannou. Présentement, nous travaillons en commun accord avec les ASC et les relais communautaires. Pour ce qui concerne les relais communautaires, ils ont chacun un programme de travail dans la semaine. Ils ont un programme de sortie qu'ils doivent effectuer dans chaque village pour chacun ce qui le concerne. Donc, ces programmes, il s'agit de faire quoi ? C'est de sortir, faire une sensibilisation pour ce qui concerne, par exemple, le paludisme sur l'utilisation des Milda, pour ce qui concerne le Covid-19, à savoir l'utilisation des bavettes, c'est-à-dire les mesures de prévention, se laver les mains à chaque fois, avant et après chaque travail. Donc, ces activités sont réalisées par ces relais communautaires. Ensuite, dans toujours les communautés, ces relais, une fois dans les ménages, recherchent les enfants qui ont des carnets, par exemple, de vaccination, et ils regardent le carnet de vaccination, est-ce que la maman respecte le programme ? Donc, c'est leur travail journalier. Est-ce que l'enfant est vacciné convenablement ? Est-ce que la maman respecte le programme ? Et si toutefois, il y a un manquement du programme, le RECO est chargé de rappeler à la femme d'envoyer l'enfant au centre de santé pour suivre la vaccination. Donc, chaque mois, ce relais communautaire a l'obligation de passer dans chaque ménage, vérifier les enfants qui doivent vraiment prendre la vaccination, et qui sont à jour ou bien qui ne sont pas à jour. Et aussi, dans les ménages, elles ont la charge de vérifier les femmes enceintes, et vérifier si toutefois la femme enceinte a fait la première CPN. Et si elle a fait la première CPN, ou bien si c'est pas fait, elle a l'obligation de conduire cette femme au centre de santé pour sa CPN. Donc ça, c'est un travail vraiment qui sera de façon mensuelle. Là, le relais a l'obligation de passer dans chaque ménage pour sensibiliser ces femmes à suivre régulièrement la CPN et l'utilisation des Milda pour prévenir, par exemple, les avortements, parce qu'on sait que actuellement, le paludisme constitue la première cause d'avortement, voire même la première cause aussi d'accouchement prématuré, et aussi la première cause d'accouchement, de naissance à faible poids. Donc, c'est pour cette raison que ces relais communautaires passent continuellement dans chaque ménage pour faire cette sensibilisation pour l'utilisation des Milda et pour aussi l'assainissement du milieu. Donc, pour ce qui concerne aussi les autres activités préventives, ils sont impliqués dans les campagnes de vaccination, dans les campagnes aussi de choses, dans les campagnes de routine. Aussi, la CPE aussi, la CPE, il y a une campagne aussi qu'on appelle la chimioprévention du paludisme saisonnier, où tous les relais communautaires sont impliqués. Donc, il y a la distribution de masques qui s'effectue. Par exemple, nous sommes au mois d'août. Il y a une distribution qui est prévue parce que c'est le mois d'août, septembre, octobre. Hein? Juin, non, c'est juillet, août, septembre et octobre. Donc, ces 4 mois-là sont prévus pour la CPS. Donc, tous les relais communautaires sont impliqués. On peut dire que ces relais communautaires aussi sont supervisés par les ASC, c'est-à-dire les agents de santé communautaire. Présentement, nous disposons de trois agents communautaires qui sont confiés à un certain nombre de RECO. Par exemple, chacun doit avoir au moins les 10 RECO sous sa coupe. Et ils sont chargés de vérifier est-ce que réellement le relais communautaire est en train de passer dans chaque village ou son aire de travail. Et est-ce que le relais est en commun accord avec la communauté, à savoir les présidents de district ou bien les chefs de secteur. Est-ce que ce relais est accepté par la communauté ? Déjà, on sait que déjà le choix a été fait dans la communauté, par la communauté même. Et nous savons que c'est parce qu'ils ont réellement, ils ont confiance à ces personnes. Donc, ces personnes qui sont choisies comme relais communautaire ou comme ASC, c'est des personnes à qui vraiment la communauté a confiance. Et ces personnes-là assurent vraiment le travail pour ce qui concerne la santé communautaire dans chaque communauté. Donc, je vous remercie. Moi, c'est Diallo Amadou Habib, maire de la commune de Convergence de Saloum, préfecture de Labé. Nous parlons à l'heure qu'il est de la politique nationale de la santé communautaire entreprise par le ministère de la Santé et ses structures du sommet à la base. Et dans le choix des relais communautaires, il y a des conditions qui ont été posées, ainsi que celui des AC. Ainsi, chaque RECO, chaque AC doit avoir un profil qui est indiqué dans le texte législatif. Il y a eu un comité de sélection qui a été désigné, comprenant sept membres. Ce comité de sélection, au niveau de la commune, était chargé de sélectionner l'ensemble des dossiers parvenus ici au niveau de la commune et ce travail a été fait. Les résultats ont été déposés au niveau de la DPS et à la préfecture. Maintenant, quant aux AC, c'est la DPS, la préfecture qui vont valider également ce personnel AC. Les agents communautaires de santé aussi, il y a des conditions qui sont posées, des critères qui sont posés, et que ceux qui remplissent ces conditions-là vont être choisis. Au niveau de la commune de Sanou, après le sondage avec celle de Taran, Nous étions 36, nous avions 36 relais communautaires. Maintenant, compte tenu de la population, nous avons 27 relais communautaires. Ces relais communautaires ont été choisis d'abord au niveau de leur secteur. Donc, avec la population de leur secteur, du président du district et de l'ensemble maintenant du comité de sélection choisi à cet effet. C'est pourquoi ces agents communautaires, certains sont nouveaux, mais la plupart sont des anciens qui ont travaillé, ça fait au moins 3 ans qu'ils sont sur le terrain. Nous savons compter et entièrement sur ces agents relais communautaires pour avancer la santé au niveau de notre commune. Nous ne voulons pas, nous ne voulons plus être au rouge dans le travail de la vaccination et de tout ce qui suit au compte de la santé communautaire. Nous encourageons les nouveaux relais communautaires, les nouveaux AC qui seront retenus à collaborer avec l'ensemble des chefs de secteur, l'ensemble des présidents de district, du centre de santé et de la commune pour faire un travail qui va rehausser la santé communautaire. Sensibiliser, plus aptes pour faire le travail et cela donnera de bons résultats escomptés dans l'avenir. Nous avons affaire à d'autres communes avec lesquelles nous compétissons, nous concurrons pour les activités. Donc c'est pourquoi nous demandons à chacun d'augmenter du courage, augmenter la volonté de bien faire. Chacun travaille pour sa population, pour sa collectivité, pour son village. C'est pourquoi l'État s'est engagé après le départ de l'UNICEF qui a soutenu pendant 3 ans le salaire des RECO et des AC. Donc, pour le moment, l'ANAFIC, au compte de l'État, a pris l'engagement de payer et les RECO et les AC. Et nous attendons, au fur et à mesure que l'ordre soit donné pour que le travail puisse démarrer. Mais il n'y a pas de temps mort pour le RECO. Il doit être sur le terrain à tout moment et faire le travail escompté pour rehausser le niveau de vie de la population de Sanou. Je vous remercie. Ah, may. Ouais. On jaaraama, ko saɗi mon, ko toolii mon. Min ko El Hadj Boubacar Diallo, président district Sannoun Centre. Min haray no muraaɗi ɗee golle ɗoo ni feƴƴirde ka mooɗon, sey ka district mo ardi ɗon? Ah, ko alhamdulillahi rabbil alamina, golle ɗen no feƴƴirde no haaniri. Jamaa on no wakkili. Hiɓe nanude jaɓa no golleede, inchallah. Haray ko honno on ɗon tambitorde? Mi woni tambitorde ko wondugol e jamaa on, ɓeyda ɓe hollude ko nafa amen ni, ko nafa fii cellal meɗen ngal, en fow woni ɗum ɗon. Ko mo no waawi si waɗa piiji ɗin fow. Mo waawataa haray o waawataa. Rekooɓe ɓen, si yahii e district on, no wallindireede e chef secteur ɓe ɓen fow. Menen e maɓɓe meɗen jinndidude, fay koy koy marko. Ko ɗum jokkaa ton, ɗen tanaa alaa, yeddondiral alaa. Retard ber ko wannoo kon, inchallahu, heɓɓitaama no marsa. Ah, barka.